nami amukela ka Alcoh the composer ese channel loko ri ka mi nga zami subscribe ni kombela leswaku mi subscribe mi like mi share mi tlhela mi commenta loko mi heta ku vona video leyi xikongomelo xa video namuntlha ni ta va ni ri karhi ni mi rapela verse 2 ya risimu leri ni nga ri title ku Rirhandzu ra ntiyiso eka risimu leri a ni nga fambeni ri nexe a ni famba na thapela so ni ta va ni ri karhi ni mi rapela verse 2 hi nkarhi lowu nga heteki mbilu sweswi na sweswi na vutisa ku true love i ya njhani yi nga va yi ri kwihi naswona yi tiva hi va mani ho fane hi endla yini ku hi kota ku yi kuma kumbe true love ku hava vanhu vo tsakisa hi ku tibuma na sweswi a ni tshembi ku true love ya hanya yi kuma hi lava njhani hi ku yi tsandzela vo ganya phela masiku lama rhandzu ndzilo wa mabibi maxangu ya rirhandza tele ngopfu nge masivi loko ri na true love ni kombela u ni komba ni kombira manyunyu vanhu va hleketa no lomba a ni lavi ra mavunwa mheni lava ra makoya loko ri chavisa swi ri ta suka vutoya hambi ro ni vangela valala loko ri swin'wa swi na mhaka ntsena hi tiphina hi rirhandzu hi tlhele tsaka mi lava ra ntiyiso ra mavunwa ni ri lavi ni kombi rhandzu ra ntiyiso ni nge ku vavisi u nga chavi ni khensa hinkwenu nga mina ni nga lavi ku ta video leyi kusukisela emasunguleni ku fika emakumu hlanganeni ka video leyi landzelaku laha ni nga ta va ni ri karhi ni mi byela ku i ncini lexi nga ni hlohlotela ku tikuma ni tsale risimu leri mi nga rivali ku subscribe inkomu.